Elektrilised tõukerattad on endaga kaasa toonud kontrollimatu kaose tänavatel ja põhjustanud palju kaebusi, kuna need on sageli pargitud ebaseaduslikult või hooletult, takistades teisi liiklejaid. Kas teil on kunagi juhtunud, et elektritõukerattad jääksid kuidagi tee peal ette kõnniteel? On küll, nad on pikali maas ja igas asendis. See ei ole ilus vaadata muidugi. Jaa, absoluutselt on jäänud. Et see on täitsa tihe nähtus, jah? Jaa, et kui nad on pikali kukkunud just. Teate, see on kohutav lihtsalt. See on nii kohutav, et nad esiteks nad vedelevad igal pool jalus. Teiseks on see, et töösõnaga sinna seal peal sõidavad need sõuksed inimesed või lapsed, või, kellel ei ole nagu liikluseeskirjadest õrna halli aimu ka. Arvestades uue sõiduvahendi populaarsust on selge, et elektriliste tõukeratastega seotud parkimisreeglid vajavad nüüd täpsemat regulatsiooni. Koostöös linnaga on Bolt ellu kutsunud mitu algatust. Üheks neist on patrull, kes valesti pargitud tõukerattaid ümber pargib. No rääkige siis, mida tähendab Bolti tõukeratta patrull? Bolti patrulli ülesandeks on siis käia sõita linna peal ringi ja kõik need halvasti pargitud tõukerattad siis ümber paigutada. Seda projekti on siis tehtud paar nädalat juba, et kuidas siis praegu tunne on, et kas on mõju avaldanud ka linnapildile kuidagi? Ikka on, et kui me näitame näiteks ette, et klientidele, et niimoodi kõik ilusti rivi paigatada, siis kui inimene lõpetab sõidu ära, siis ta saab samamoodi sinna kõrvale tõsta, et ei jääta lihtsalt laiali. Hetkel patrullitakse üle päeva, kuid hooajal sagedamini. Lisaks patrullile keelatakse parkimine väga kitsastel tänavatel ning lisatakse ka tsoonid, kuhu parkides saab järgmiselt sõidud soodustust. Me kogu aeg tegelikult teeme neid juurde, nagu kui me leiame. Et siin ongi nagu esimene on koostöö linnaga, et linna tee spetsialistid nagu annavad meile teada sellest, siis samamoodi kogume erinevad nagu tagasisidet klientidelt nagu kus näiteks tõukerattad takistavad neid ja siis alati saame seadistada niimoodi, et me paneme kinni selle tee parkimiseks ja vajadusel ka piirame kiirust seal. Bolt tuletab meelde, et kuigi patrullid linnapilti korrastavad, on esmane vastutus siiski elektrilise tõukeratta kasutajal endal. Parkida tuleb nii, et jalakäijale jääks 1,5 meetrit ning et ratas ei takistaks kiirabi ja päästeautode sissesõitu majatõusteni. Kui varasemalt oli Tallinnas võimalik taotleda ainult ranitsa toetust esimesse klassi minejatele, siis tänases saavad toetusraha taotleda kõik kuni 19-aastased lapsed ja noored, kes õpivad alates põhikooliastmes kuni kutsehariduskoolideni välja. Uue toetuse suurus on 50 eurot lapse kohta ja seda saab alates teisest klassist. Tingimus on, et üks laste vanematest on Tallinnasse sisse kirjutatud. Olete kursis, et saab taotleda Tallinnas õppeaasta toetust? Jaa, oleme kursis. Olete juba teinud? Ei ole veel. Tänasestest alles algas nii, et ei ole veel jõudnud. No esiteks tuleb osta mööblit, sest tal ei ole ju kirjus lauda ega tooli, need on vaja soetada ja siis koolikott ja muu tarvilik. Ka riietsuses on vaja kingi, joped, mis iganes, mis siis ei ole mõelnud rööbelda, mis me tõuvad. Need igapäevased vajaminevad, mis kooli alguseks on vaja, on ju kostetud. Nii et eks ta jääb siis äkki järgmise aasta fondi. Aga kulub kindlasti ei tule üks majaks ära. Tallinnas on 52 000 õpilast ja juba täna esimese päeva jooksul on taotlusi esitatud 11 000. Inimeste huvitoetuse vastu tundub olevat suur. Loomulikult 50 eurot ei ole suur summa arvestades inflatsiooni ja me püüame järgmisest aastast seda suurendada, aga tegelikult ka see summa on inimestele toeks, kuna praegu finantsilise probleeme on tõepoolest palju. Tallinn jätkab ka ranitsa toetuse maksmisega esimesse klassi minevale lapsele ja selle suurus on 320 eurot. Koolitoetus saab taotleda alates tänases kuni 30. novembrini Tallinna iseteeninduskeskkonnas. Kultuurirahva legendaarne kogunemispaik Kuku klubi, mis on siin Vabaduse väljakul asuva kunstihoone keldris tegutsenud juba 87 aastat, vahetab nüüd mõneks aastaks oma asukohta. Viimane suurem pidu nendes ruumides toimub aga juba sel nädalavahetusel. Olge ikka positiivsed ja leidke üles meid alati. Te saate energia laengu sealt kindlasti. Kunstihoone on väga amortiseerunud ja siin on kaks varingut olnud meil konkreetselt siin keldris. Kommunikatsioonid on nagu nii, noh, ütleme eesti keeles nagu mädad, et see maja vajab nagu hädasti remonti. Tallinna kunstihoone kapitaalremondi tõttu on sunnitud ka pealinna kõige vanem tegutsev klubi kolima.
Paljud Eesti kultuuri edasi viinud mõtted ja fantaasiad on alguse saanud just Kukus. See oli kõige huvitavam aeg, kui ma veel noor olin, noore kunstnikuna siia tulin. Siis olid siin veel need vanapõlve aristokraadid, kunstnikud, kellel olid niisugused prantsuse kombed. Ja siis oli see täiesti suletud asutus. Siin oli president. Siia mitte kunagi ei tohtinud astuda miilitsa jalg. Ja siin olid omad nuhid. Peolised olid maskides, kostüümides, tantsiti palju. Kuku klubi praeguste ruumide seinad on näinud palju ning kannavad endas sõnu seletamatut nostalgiat. Ka peale renoveerimist säilib koha vaim ning kui klubi oma uksed taas avab, võime seal kogeda endiselt möödunud sajandi hõngu. Kuku klubist suurem osa on muinsuskaitse. Ehk siis seal olevad uksed, paljud valgustid, suur osa mööblist, suur osa seinta paneelidest, dekoratsioonidest, kõik on võetud eraldi esemetena muinsuskaitse alla. Mis tähendab seda, et järgmise kahe aasta jooksul need renoveeritakse kogu selles uhkuses, millisena nad kunagi on loodud. Ja ma loodan väga, et Kuku klubi jätkab siis vähemalt visuaalselt võimalikult sarnasena. Viimased peod Kuku klubi praegustes ruumides toimuvad 16. ja 17. septembril. 30. septembril avab legendaarne peopaik uksed juba uues asukohas Hinketornis. Sel aastal 15. juulist kuni 14. septembrini oli Mustamäel võimalik sõita tasuta isejuhtiva bussiga Mustamäe tee, Tammsaare tee ja ehitajate tee vahelisel kvartali sisestel teedel. Kas see buss meeldib teile? Jaa. On sellega hea sõita? Jaa, see on tore. Et sellega võiks täitsa kooli sõita? Jaa, võib. Et me sõitsime selle kooli ja see on väga tore buss ja see oli väga tore. Ise juhtival bussil oli operaator bussis, seega ohtlikke olukordi ei tekkinud. 12. septembri seisuga oli Mustamäel auvõttek ise auto vedanud 2670 reisijat, läbi sõitnud 1782 kilomeetrit. Kõigepealt, kui buss jõuab bussi peatusesse, siis ohutusoperaator sees tavab nüüd ukse ja sulgeb ka ukse. Nii, aga astume siis sisse. Siin väga palju ruumi ei ole, et me peaksime siis kuidagi kõhut sisse tõmbama, et mahuks siia ära. Kas umbes sellised siis hakkavad ka sõitma linnaosas? No hetkel pilootprojektina Ovetek ja Mustamäe linnaosa vahel oleva projekti käigus, siis hakkab see projekt meil siin hetkel läbi saama, aga on juba üles näidatud huvi tulevikus, nii et kindlasti me kaalume edaspidiselt ja teistesse linnaosadesse samasuguse bussi sõitma panna. Eriti kiitsid moodsad kvartali sisest transpordivahendit just lapsed ja noored, kellele uudne liikumisvahend on vahelduseks tavapärasele linnatranspordile ja ka eakad, kelle poes ja Mustamäe päevakeskuses käimised muutusid kergemaks. Kindlasti nendel sellistel liikusvahendite bussidel on päris suur tulevik ja Mustamäe peaks kindlasti väga tõiselt mõtlema, et võtta tulevikus teatud kohtades kasutusse sellised liikusvahendid. Tallinna Loomaaed jätkab ka sel sügisel populaarsed kõrvitsate ja köögiviljade kogumist. Loomaaia asukatele meeldib teatavasti kõrvitsaid süüa, aga lisaks ootavad nad meeleldi ka õunu, porgandeid ja peeti. Hea tegevusliku kampaani korras kogutakse kõik need aiasaadused septembris ja oktoobris Loomaaia põhjavärava kogumiskasti. Õunad, porgandid, kaalikad ja peedid on sellised kõige enim oodatud, et nende vastuvõtmine on meil ka päris suurel tasemel ja neid saavad siis tuua ka absoluutselt kõik inimesed, kõik külastajad ja huvilised. Aga oluline on just see, et need juurviljad või puuviljad oleksid no, täpselt sama tasemel nagu inimene ise sööks. Et kui ise ei taha süüa, siis ei tohi ka loomale anda seda. Kõik lasteaiad, õppe- ja huvikoolid, kes soovivad oma lastega loomaaia loomadele head meelt valmistada, oodatakse osalema hea tegevuslikus kõrvitsate kogumiskampaanias. Kampaani korras kogutakse kuni 70 lasteaialt ja õppeasutuselt kõrvitsad Omniva abiga kokku ning toimetatakse need tasuta loomaaeda. Eesmärk on ikka võimalikult ruttu need loomadele kätte, et nad saaksid ka siis nii-öelda värsket toodangut nautida. Et meil on siin loomaaia põhjavaravas on kogumiskast, siis just
õunadele, kaalikatele, porganditele ja peitidele, et sealt siis põhimõtteliselt võikski võimalikult ruttu looma nii-öelda toidulauale jõuda siis kõik saadused. Sel aastal võtab loomaaed lasteasutustelt ning eraisikutelt vastu õunu 3 tonni, porgandeid 2 tonni, kaalikaid ja peete 1 tonni ning kõrvitsaid 10 tonni. Kõrvitsatele palub loomaaed mitte peale joonistada ega kirjutada. Toredaid pilte luuletusi loomadest ja kõrvitsatest ootab loomaaed paperil või digikandjal.